Hiche hi Pastor Paulo Sitlo, Pastor Thalo Baptist Association, for attending as guest speaker on the one-day awareness campaign to prevent suicide seminar program at Keithelmanbi Government High School, Kangpokpi District on 25th August 2025. Dear Pastor, we truly appreciate your support to Themjing Apostolic Trust in building a bright future for our future youth. May God bless you. Ni tan na. Teachers Day jong hung nai jin, lam jong na thao nom in, lam jong na khil nom diu ka tahsan in hijongle, hiche suicide kiti hi mihem hinkho a dinga sei thei lou, en jong kitoh thei, nang jong na toh thei thil ahin hijongle, hiche imasanga hitabang dinmun, lunggel ahung um masanga, ahilouva ahile ahung lhunna hitabang itoh kha a jong itabang a hi kiven ding ham. Itabang hi ibol a ahile, ipi bol a ahile, hiche suicide na kona ihinkho hoidoh thei ding ham ti pa hi. Tunia Themjil khohsah ute ti, lamkai pu, TSA President ana hin ama jong. Ama hin chule tohkhompi Sir Sasa ahin, Sir Lulun ahin tengle, school a lamkai ja um ho, ajo ahin tengle Pastor pa ahin, tengloi pa ahin, ka jana sangpen le ka ngailut jong kan phongin, chule student ho jouse chunga jong kipa thu kan seijin, nangho jal Pathen ka thangvah ahi. Hichun tuni hin thu tamtah sei pou tin, adih tah whiteboard jong um hen lang, kisun hen lang le kicheh deh hin na. Ahivang ken hong tia hi, paper hop ding kati ahile mi jong na tam uvin. Hichun paper hin hom pong katin, ka sut bang ahi themkhat tia hi kan sei ding, nanghon alah dan a na thep diu ahi ti pa chu kan sei masat ahi. Hia chu eima hinkho kilah aphat lou dan, suicide bol aphat lou dan hi keiman hin sei ing na. Suicide bol hi chan gei a phalou ham ti pa hi ina het diu, ilungthim uva ichin diu, ilungthim a ikoi jing diu ahi. Ihon igel phah lou pen u ahin, hivanga ichunga jong hung lhung thei hin. Suicide bol ho khun ani ama pat a ken kalet teng le suicide kabol ahi ti lou pi na. Ahivanga suicide ahin bol diu chu, hichu ipi jeh ham. Tunia nang chunga hung lhung thei, kei chunga hung lhung thei thil ahi jeh a chu, hoitah a suicide bol hi ichan gei a phalou ham. Pathen thu toh ichan gei a kikal a, ahilouva le mihem a dinga ichan gei a phalou a, iti le min suicide abol ham ti pa hi tunin achom lang tah in, seminar in gasei ite ti chu, kan seidoh nom ahin, kipatna taona jong kimang tan, ken taona vel mang dan tin, thumakai a kahin seidoh nom chu ipi ham tia le, hinkho kiti hi eima nopma kinei ahipoi na. Hinkho hi, tunia na hinkho hi, nangman nadei a hinkho hi nanei hilou ahi. Nangma deidei a hinkho hi um hilou, nangman nanop nop a, nanop le na hinkho najopsa uva, nanop jeh a tu jingkah natho hilou chu. Nang nomin lang ahilou, mit nanei jeh a kho namu hilou. Keng nanei jeh a lam najot hilouvin na. Mit nei a kho mulou mihem tamtah um e, vannoi leiset a hilou na. Hia chu mi tamtah hin, hinkho hi ama a dan a kigel kati dan chu, hinkho kiti hi ipi ham tia le, eima nop dan tah a kinei a, eiman inop phat phat a kicontrol a, inop le jing jong le, jing jong khu nangman kanop le ahilou ahile jingkah teng le katho ding, kakigot ding, chi kabol ding ti hi nangma lunggel, nangma nop banga nagel mai thei hi. Hijongle hinkho hi nangma nop phat na hung um hilou, nangma nanop man a hinkho hi nanei ahipoi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Hia chu eima nopma kilah ding, ahilou le hinkho hi eima nopma kinei hilou jeh a chu, eiman inop phat phat a hinkho hi lah thei hipoi. Hinkho hi nape khat um ahin, napepa a chu ahin, hijeh a chu, hiche hinkho chu nangin nanop phat teng le nang le nang nakitha thei hipoi, hiche ti hi isuhmil lou diu ahi, khangdong khangthah ahi jeh uva chu. Ajeh chu igamsung u veleu chun, tulai a hi chapang suicide bol kihelou ahin, ahivang tulai chapang chacha suicide bol um ahitai na. Hia chu Lamka lang dungin news veleu chun chapang chacha lungnat lainat jeh a suicide bol hi, eiho Kuki Thadou, hiche eiho nam sunga jong hitobang hi um ahitai ti hi nasuhmil lou diu ahi. Hia chu, ipi ham tia ahile hiche hinkho eipepau Pathen a hin, ama khut a ihinkho hi umjo ahibouve ti hi isuhmil lou diu ahi. Hinkho hi eima nop nop phat na kilah thei ahipoi. Ajeh chu ibola, nangin tunin kalhase val e, kalai ana val e, kanun jong eingailu tapoi, kapan jong eingailu tapoi tia, nangma nanop phat na hinkho chu nalah jeng thei a, nakikhai dih jeng thei a, tol ana, tol natha chema nakisutlih tham, kol ana kichop lhah tham, tui lah ana kidih a nathi den tham. Hiche chu nangma nop tah a nalah thei ahipoi, ajeh chu nahinkho chu nanga hilouvin Pathen a ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Hiche chu kahin tin ateng le, hijeh a chu mihem ten thuneina akineipoi hinkho chunga hin. Tulai hin Suicide rate hi vannoi leiset a hin apungin, akhang tultul jengin, akhang ding hijat la suicide akhang hi deium lou pentah thil chu ahung hitan ahi. Vannoi leiset a hi mihem chihna le thepna langa khang ding dol ahin, seina langa, sahna langa, la sahna lang, Pathen vahchoina lang, hinkho discipline hoitah tah man ding, neh le chah kitup tah tah man ding, exercise phatea, Ronaldo te ho banga khu tahsa lang physical langa jong fit thet ding, nungah ho jong ahilou ahile, itahsa jong fit thet ding, ihatu jong val lih ding sei banga chu. Na, imit ha jong ngui geh duh lou ding, val kengkeng ding, sal kengkeng ding, hitabang hinkho man ding, hitabanga chu ikhan diu dol ahin, ahivang chihna le thepna lang, tahsa fit langa khan ding sanga hin, vannoi leiset khanna hi, ivet na le suicide akhang hi ahi. Hia chu gam tamtah suicide pop, hiti hin atam tan, aphung tan, suicide hi adimdoh um jeng hitan ahi. Hijeh hin, tuni khoa hi ipi ham itile, suicide bol aphat lou dan le ichan a khang a ham ti chu, Bible in hinkho mantam dan iti asei, eiseipeh uvem. Hichea kona chu ipi ti ikhildoh thei diu ham ti hi ina vetkhom diu chu tunia hi ideisah u ahi. Hia chu hinkho hi nanga ahipoi, hinkho hi keiya ahipoi, ikanop phat phat a kalah thei ahipoi, ajeh chu hinkho hi Pathen a ahi. Hiche hinkho hi mantam ahin, hinkho mantam tah hi, ei le ei kilah, ei le ei kitha, suicide bol hi ichan geiya phalou ham ti hi Bible a kona tunia hi chomcha ina vetkhom diu ahi. Hiche masanga chun Indian gamsunga, eiho India gamsunga hi suicide ha umna gam ho ana sei ute. India gamsunga hi hoilai lai gam a hi suicide ha um am na. Mi ama le ama kingaisea kithana gam ho ivet na le Maharashtra na gam a. Hiche lai gamsunga khun mihem tamtah India sunga dinga, hiche gamsunga chu mihem suicide bol tam ahi. Ateng le Tamil Nadu, Tamil Nadu gam a jong mi suicide bol tam ahi. Khangthah kati poi, minu te kati poi, pa te iti pouve, nungah gollhang iti pouve, chapang iti pouve. Tamil Nadu kiti ho suicide tam a, Karnataka, chulai ho a jong suicide bol mi tam a, ateng le West Bengal, Delhi kiti ho jong, ateng le Bengaluru, Bangalore ti ute. Hiche lai mun ho a jong mi suicide bol, ama le ama kithana tam ahi. Oh, hiche India gamsunga suicide bol atamna gam ho chu ahi. Kiti hi chulai kona hin ina gel khom diu, ina het diu chu kanom in ahi. Ateng le tun jong hiche suicide hui nun hin eiho gamsung jong ahin pha tan ahi. Tua eiho gamsung jong ahin phan, eiho sunga jong suicide ahung um jin, khatvei vei le ama kithat ti hi jat chom chom a konin mihem a kon ahung um jin, hiche hi pohnat um tah ahi. Hia chu, hiche hi ol tah in sei diu ahin, hiche lai hin suicide report ana ve kit ute. Vannoi leiset a suicide report hi 2021 kum a chu, 21 kum a akimu dungjuia chun ipi ham ti ahile, numei sangin pasal hi ama le ama kithat hi atam jo ahi ti chu. Vannoi leiset a miching mithem hon vannoi hi akhol uva, hiche vannoi pumpi a hi kum 2021 na chun, 2021 kum a chun, hiche suicide bol hi numei sanga pasal ha kitha jo nalai ahi. Pasal athi, ama le ama suicide kibol a kithat hi atam jo ahi. Teng le pasal ahinkho, pasal akithat ho hi atam jo hi family boina, insung boina jeh ahi. Insung boina jeh, hiti ho jeh tah a hi pasal hi ha kitha nom dehset ahi ti chu, hiche lekha a chu kimu ahi. Chule, numei ho hi, ipi ham ti ahile, cha nei theilou ham ahiloule, dowry kiti na, dowry pe jou lou jeh ham, ajipa te insung miten, abol genthei val jeh ham ahi, numei hi kithat kit ahi. Ajeh chu dowry kiti teng ahile, kol ho na, kol ho khun ji man apeh ding, aji man seh apeh diu hilouvin, ateng le, nei le gou jong tamtah kipoh ding, ajite chu phatmo ahile, alak lak na kipoh lou ahile, alak lak na sah lou ahile ti ahi, abol genthei jeh dowry kiti hi, kol hon anei chu, kol hon achepi. Hiche dowry hi, apeh jou lou jeh a numei ho chun apeh jou lou teng le, insunga pasal kol pasal ajite chun anupa chu kithokhom uva, abol genthei uva. Hitia chu, a dowry apeh jou lou jeh a chu, sum ho, bat ho chu asah jou lou jeh a chu, asugenthei jeh uva chu, hitia chu numei tamtah hi India sunga hi, thadai a, lungthim keh a, suicide bol hi tam ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Phat masa lai in jong, Banali Sinai missionary hi, Christian missionary ana um masang a hin, kolhot ana chepi chu, Hindu te ana chepi chu, ipi ham ti ahile, tunia hi numei khat chu, ji anei ta chu. Ji anei teng ahile, ajipa chu thi ta chu. Ahivang a amanu chu, nungah set nalai, melhoi nalai, cha thum ham bou nei nalai. Ama chu damset jeng, dammona jong neilou. Ahivang a ji pasal khat athi ahile, hiche nu jong chu ahingsan a avui tha ding. Ahilou le ahingsan a ago ding chu. Hiche tabang hi ana um ji in. Hiche hi amahon chepi dungjui uva hi. Hiche chat tabang dungjui a chu dowry kiti hon achepi uva. Hiche dowry hi numei in pasal man ape ding na. Tua hi pasal hon, eihon, nan Thadou te chun, ipi bol uvai. Eihon numei kipui teng le numei man ipe u chu na, kichong kichang dahpi ipe uva. Man ikhum uva. Ipi pham ibol u chu. Ahivang kol ho chu numei hon jong ape u chu. Pasal hon thanom uva. Numei hon eiho man pe ding le. Thanom mai thei na. Numei hon dat thei vai. Kei toh kichen diu lakh 10 nan pu di. Bat bet na ka bet bet jeng di kichen sunga jong. Na, ji nei tang. Eiho sunga, na namchan khompi khat toh kichen tang. Ahile, lakh 3 tiu chu, lakh 3 na kipu ding. Bat na na chen di chu, chite insunga chu. Api, nate apin, hin sa loi tang, lakh 1 hin choi loi tang, hin kote no tang, phone bol tang, ti hen lang le, nom dem. Nom lou chu. Na, bat na mi na chen lang chu, ya nom te kei dam. Hiche chu, i sopi hon anei hi ong. Hitabang dowry kiti chu i sopi hon anei hi. Hiche tabang chu, hahsatna nei jeh a chu numei tamtah in, hiche ho doulel jeh a chu suicide ana bol hi ong. Ti sumil lou diu ahi. Abana na che kit utin, hiche suicide bol hi kum, koi kum itabang kum ijat hi tam ham ti ahile, kum 18 a pat a kum 30, 30 a pat a 45 chan a hin suicide aha bol ahi. Kum 18 ngen hi diu ka tahsan e na. Kum 15 imu vai. Um thou in tin, hijongle tua mi lungthim gang ta, mi pi hing ta, mi kum 10 hi jongle, tulai chapang jong khu hung pen lha khun, mobile phone pe tang, them jeng chu na, video YouTube kilha ding, Instagram account kihon ding, skit, reels khat tho pai na. Hitabang chu chapang in hung bol thei chu. Mihem athoh gang a, chapang jong chu lhase bai toh ahi, lungna ahi na. Ipi ham, kingaisiat theina chapang chan jong anei pan ta chu. Tila chu eiti neo lai chu sanga len khat eikiu pom, ibu chan len bu min kiu jongle, ipi ham, pom nat val jeh a chu, lungthim nat val jeh a, ei le ei suicide bol thei ho, koima na gel lou chu. Ahivang tua nangho stage a hi ve ta, chapang kum 10 in jong, alungnat val jeh a, thangtom jeh a chu, engkhan jeh a ama le ama suicide bol mi um ta na. Hia chu nangho chunga, eiho chunga hung thei ahin, kum 18 na pat 30, 30 a pat 35, 45 kikah ho hi suicide bol hi atam nom e. Hiche kikah hin aum dehset nom e. Mihem ihinkhoa chu kum 45 lang hi teng le lungnat val jeh a lou don ti ho bol nom kahi ve chu na. Hia chu nang le nang kitha ti ho kum 50 lang tehse ho na bol, nahet uva tehse suicide bol na. Het ahi ve tau chu na. Nakho uva tehse pi chun suicide bol nahet uva. Thi di di jong le tehse hon suicide bol lou chu. Suicide bol chu itin chu khang hoi lai chu la na. Itin kiti chu ihat lai, imel hoi lai tah khu, ilungthim hi agan lai tah chu. Hiche lai tah stage cha pat a kum 45 kikah hi, 45 year kikah hi, mihem in suicide kibol nomna lungthim um in. Hijeh a chu, hiche kum 18 a pat 45 sunga hi, nangma na kiven ngai chu. Na lungthim a, lungnat jeh ham, lainat jeh ham a hi, kitha ding lungchang hung um thei dinmun aum e, hiche sunga hi phatah a na kiven ngai ti na sumil lou ding. Hia chu in seidoh uvin tin, aban na che kit un tin, ama chang hinkho kilahna ajeh phabep ho. Mihem in suicide abol ajeh ho. Ibola min suicide abol jeh ham na, nahet uva. Na sei thei diu ve. Ibola min suicide bol jeh ham. Point khat cheh sei ding jong isei thei diu chu na. Ajeh tahtah um e. Hijongle ken kan sutdoh hoi diu te. Domestic violence na. Violence ti teng le hiche, domestic violence ti teng le insunga kivohtona jeh na. Insunga kinah jeh, kivohtona jeh, upan naopa voh jeh, apan achapa chu avoh deilou bol a bol a na. A eng eng a bol a, a elbel a bol a, kachan kadei tapoi na. Ahilou ahile, hitabanga chu, achalou banga apan asim a na. A un jong, anaolou banga asim a, ahilou ahile, nu chom chom hi a jong, apan a eng bol a, acheng khompi nomlou, anodoh a, adel mang a, hiti ho tabang hin, hiche, kinah, kisao, kibau, insunga kimuda to jeh a hin, min suicide abol nom e, ti chu ahi, ajeh chu, hiche chu hoilai kimu ham tile, The Guardian kiti hi British newspaper, no? British te newspaper a chun ana ve uvin, hichun amaho ana sei dan chu ipi ham tile, vannoi leiset a hin numei ama kithat hi India gam sunga hin atam pen ti chu. Eiho gam sunga atam pen, danger hi chu suicide kiti hi na. Vannoi pumpi a mi jousen agam agam a min suicide bol cheh chu. Mun tin gam tin a min gam jouse a suicide kibol cheh jongle, hiche Indian, hiche newspaper, The Guardian kiti newspaper, British te newspaper in report apeh dungjuia chu suicide hi agam agam in kibol jongle India gam sunga suicide kibol lah hin India numei atam pen ti chu. Numei lah ding India numei hi atam pen e ti hi ahi e. Hia chu hiche ipi ham tile domestic violence kiti hi ajeh hol lah a, ajeh len pen khat chu ahi ti. Hia chu India numei koima na dei lou chu. Tua bou hi min numei support ta, apom ta, Prime Minister a numei um thei ta na, Home Minister ahilou ahile tia chu. Jat chom chom a Prime Minister a numei na pu chu la na India na. Hitabang ho anum ta, ahivang phat masa lai a chu ipi ham. Kol ho ahilou tiute sopi ho chun numei hi cha a sim lou chu. Adei lou chu ajeh chu, abul langa sei chu na. Ipi ham, abul langa sei chu dowry jeh a chu na. Ajeh chu, mi genthei khat chun hospital a che jou, doctor ho kivetsah jou, oi sunga naosen hi pasal ham numei ham, doctor hon aseipeh uva, numei ahi tiu ahile, amahon atha pai jeng chu apen thah masanga na, lou adon kum uva sunga naocha chu atha u chu, athisah u chu. Ajeh chu ipi ham, iti ahile, numei apen ding chu India gam sunga hi, India vaipo ho, Hindu ho, na, amaho hin adei lou chu. Ajeh chu, numei khat chu nanei popo ahile, ji anei tengle aman pasal pa man chu napeh jeh a chu, numei man chu na, numei chun man apeh jeh a chu, India sunga hi, numei kiti ho hi, insunga hi, ana vet neo uva, ana dei lou, ana thet jeh uva, ana engbol jeh uva hi, numei ho hi kingaisih a, ama kingaisih uva la, ama le ama suicide bol hi tam hi chu. Ateng le vannoi leiset pumpi a hi suicide bol atam ji jong hi homo ho ti chu. Homo ho suicide bol tam a tam chu. Hichu ama le ama kingaisih a na. Homo ho, ipi ham, bridge sunga kona kichom pha a pi khan lim sunga na. Ama le ama kithat na. Hitabanga suicide bol hi homo ho jong tam dehset ti hi isei lou. Homo im leu na kiging tau na. I homo got lou diu. Pasal i kiso got diu hi. Mipa seidoh nom ahi. Hia chu hiche chu akhohse dehset ahin. Hia chu ipi ham ti ahile, hiche National Crime Record khat na ve kit leu hen. Hiche a kimu dungjuia chun nupi ho chunga hin suicide aha um dehset ahi. Ajeh chu ajipa khona thoh khoh jeh ham ahilouleh dowry pe jou lou jeh ham. Hiche chu ahi peh na. Ajipa thoh lel val jeh ham na. Ahilouva ahile, hitabanga chu, khatvei hospital a kache le, mission a hung a. Dammo vea kache chu, sir pa jong ana um ding ahin. Hichea chu, kaloipa, upa Mangcha hin, Bible kasim khompi hin. Lai nupi khat kijam ahi chu. Achanu nuinu khu ve o, jani lha chu lou adon ahi ti chu na. Gramoxone na, theikeh kha an val lut ahi ti. An val lut na, an pon lut chu. Ahile tua kha nuinui na jan lha thi ding chen ahi ti chu. Ahile tua nuinui nu jan lha chu na thi ta le ti khat mana. I ga vet na le, nupi jong ipi bol a suicide bol tam am na. Keithelman khopi sunga jong suicide bol na. Mi um da lou chu, lou don a, Gramoxone don a, Gramoxone khu don dinga kisem ahi. Super killer ho khu. Hilou pi chu hilou. Super killer ho khu aman na dim ma chu na. Lou na. Ipi ham, aganhing ajat chom chom tha ding, ahilou ahile, ipi ham, Gramoxone kithong chu, haile akap dam, ipi akap dam na. Hiche chu, i sunga don lut ding lou chu, i sunga don lut ding lou, nai sa lou. Hiche don a, kithat bol ngam sunga tamtah mi chu, i vet na ahile, nungah sanga nupi tam chu, nupi na ha bol nom dehset ahi, adehset na, pasal hiche bol nom tin hoi tia le lou ni ho chu. Gollhang ho chun drugs na addict popo ahile, na hinkho ve le chun, na masanga suicide um ahi chu. Drugs na addict popo le, suicide toh kinaicha hinkho na man tina ahi ta chu. Ajeh chu Kakai artist na, lasapa Kakai Kipgen, ama, love song sapa na minthang pa khu, NRC a chun ahungin, hiche NRC ahung lai chun, ipi ham, ana don chu, von sop ma ho dishwash. Dishwash ana don a thi ding chet kit ahi chu. Ama ama kithat go chu ajeh chu ipi ham, lou ngol jou talou na, tahsa ngaichatna pa, kingaisetna pa, hia chu pasal ho, drugs ahi thei chana, drugs a kon na kiven ding. Achuti lou le drugs toh na kilhon le suicide toh drugs kinaicha, hinkho mang khom hiti, isuhmil lou diu ahi. Abana chun, lungthim damlou jeh, chi depression jeh ho, ahilou ahile, lunghimona, ahilou ahile, kichat tijat jeh, ahilou le, a mood kikhel jin, khatvei le a mood sangtah a, hi a, abang kom le, nemcha hi a chule, adang dang ho ahin, hiche ho hi ipi ham ti ahile, hiche natna hi, ama chang a kituh tan jou talou ahi jongle, ahinkho chu, mihem khat chu na, lungnat val jeh a, lainat val jeh a, a mood sang val ta, kigel val ta, ama chu itia kingaise val ta na, ahilou val kigel nem val ta, a mood nem val ta. Hitabang lunggel pohnatna nei ho hin, suicide hi abol nom chu, suicide bol hi tam ahi. Hia chu ve tau, na hinkho a jong hitabang hi nan to ding ahi. Hitabang dinmun nan to teng ahile ipi ham, suicide bol ding lunggel hung um ding chu na lungthim a chu, na kingaisetna, na lunggel anatna ho hi, na suhlhap nom teng ahile, pastor kom na jot ding na. Ahilou le evangelist kom na jot ding, Pathen kom a na tao ding jot ding chu. Nangma lunggel san val jeh a chu, nang le nang suicide kibol ding ti na gel lou ding ahi. Abana sei kit utin, insung genthei jeh. Oh. Insung genthei jong tamtah um diu, hina lang ngai bou. Insung genthei jong tamtah um diu ahin, hiche lai insung genthei jeh a jong hi mihem in suicide abol ji e. Sum le pai hahsat jeh ham ahilou le, nitina neh ding neilou jeh ham, chate school kaisah lou, jou lou jeh ham ahilou le, mi nei jou lou jeh ham, genthei val jeh ham, dammona chunga jong, hospital lhun lou, lhung jou lou jeh ahilou le, hitabang a chu hospital jong che jou lou, ya kingaise a ama hinkho kithat hi atam e ti hi sumil lou diu ahi. Abana hin sei kit nge, alam lou a mi chunga khanse. Oh, alam lou a mi chunga khanse. Alam lou a mi chunga khanse iti teng ahile ipi ham ti ahile rape. Oh, rape, rape. Rape nahet uva. Nahet diu hina. Pasal khat in alam lou a numei khat rape na bol jong le, tia numei khat kingaise a, na, ama le ama suicide kibol thei chu. Hia chu alam lou a thil kibol ho hi. Hiche a kona suicide um mo hi a. Hia chu mi sum le pai deichat na, mi nei le gou deichat. Ahilou le mi a thangset ti ho a kona hi suicide bol nom na hi atam e. Abana chun ipi ham ti ahile dongma toh la ngai vo, dongma toh kilungnop lou jeh na. Dongma khat in, adeinu chu ajol le, adeinu ama adeilou. Na genthei val le na, sangkhol thah dom dom kia tan na, na moja bang e, ahilou ahile na, hung kisil dom dom tan na, ti ho bang. Ahung um teng ahile, pasal khat chu jachat kisah val na, ahilou dongma khat, ahilou adeichat nu khat jeh, numei khat jong chun pasal khat jeh ngol a na, pasal khat pa chun nungah khat joh chun akoi le le le, lai na val a, ama le ama kithat, ti ho vel, atam jeh ahi, mihem tamtah in suicide abol. Chuve vo thusim khat sei nge. Hiche eiho Sadar Hills sunga um e. Amun vang sei leng, a insung miten jakha le nom lou ahin na. Ya amun vang sei pongin, eiho Sadar Hills sunga um ahi. Pasal khat hi mi genthei ahin, agen a genthei ahin, gampam a Bible asim ahi. Bible asim hi a inkoten jong a support lou, atosot jou lou, sum jong athot jou lou jeh chun adongmanu hi na. Gampam a natong a che a dongmanu hin, sum alo jouse a chu Bible simpa chu, atosotna Bible asimsah chu. Bible asimsah, pasal pa chun Bible ahin sim, ahin sim a, MTS ahin jo ta chu. MTS ahin jo a hi in lama hung kile doh a hi, hiche, dongmanu don talou a dongma chom nei chu. Dongma chom nei phat na chu, numeinu hin na, he o, lungset tah in, in a hung in tia akou chu. Motbung a chu, motbung a akou chu. Hung o he o tia akou in tin le, pasal pa jong hin, numeinu toh kimuto dinga hung ahi, numeinu pasal pa hung ta chu, lou ana don ana, athisa ana. Hijeh chu, ana thi den chu insung a chu. Ipi jeh, lungnat val dongma kikah na, hinkho mandan dihlou chu. Hiche numeinu chu na pachat e vai. Pachat umlou chu na. Ka pachat e. Hei nge. Pachat umlou hi chu. Ve bou le. Hitabang dinmun. Ve ta hitabang dinmun hi. Na hinkho a lhung thei chu. Na tu thei chu. Tijat ma um chu. Kei hinkho a lhung thei. Nangho hinkho a lhung thei a na. Hitabang dinmun i tu teng a le ipi bol diu ham. Ha? Tabang lungchatna nadong ma a kona hen ipi a kona le, ipi bol u ngai ai. Pathen koma itao ngai chu na. Pathen koma itao ding, Pakai lhacha ho koma ilunggel sei ding, mi lah a lhat ding, hon lah a lhat ding, tabang lunggel toh hin kikhen kang ding got ding chu. Hia chu tabang suicide um nomna hi, dongma toh kilungto louna na, kihetthem louna kikah a jong aum ji e. Abana, jachat kisa val, jum kisa val na. Class 6 a fail ji, sorry, class 10 a fail ji na. Class 12 a fail ji na. Ahilou ahile, hitabang a chu akigotna khel lama subject khat a fail jong mi suicide bol tamtah mai chu. Mi khat jong hi class 11 matric, sorry, matric exam na, 10 exam fail e chu. 10 exam fail phat na chu subject. Hiche ama hi subject khat a bou fail e chu, compartment bol e chu na. Subject khat a bou fail a, alaina val a na. Lekha them chu, lekha sim a sim, kiham bol, hitabang lekha ita sim vang a chu, subject khat a na fail kha tah jeh a chu, ama achangseh a room sunga ana kikhai ding chu. Anu te hon, kot ahung doh mong mong lou phat a kot ahon a aga vet le, ama le ama ana kikhai. Hitabang ho chu ipi a, jachat kisa val jeh a na. Lekha sim a sim a, aloi atetna, aloi sanga chu, aloi ho chu, boncha chu, rank 1 ham ta, hung gam tauva, first a hung tauva na. Ahivang ama subject khat a na fail chu, jachat kisa val a, kikhai hi tam e chu, i gamsung uva. Na hinkho a na to thei chu, hia chu, na sumil le hi. Abana chu ipi ham tile, lou le ai khamna thei jeh a na, lou le ai khamna thei jeh a, lungkham val a, kahin jong akan tapoi na. Ichom kanun jong, houbung a jong manchah thei kahipoi. Khosung veng sunga manchah thei kahipoi. Insunga dinga manchah thei kahi tapoi. Kei vang kahin jong akan tapoi ti ahi. Ama le ama kithat ji chu lou ne, khamna thei, drugs addict, ju addict mo na. Adeh a ju ngol hung vei teng le, thilhan ahin bol teng le, ahilou le atilse ding khamna thei chun ama attack ahin bol teng le, ama le ama kol a kichop lhahsah ham na. Hichu jong hi lou le ai neh khamna thei neh a kona um nom ji ahi. Hichu hin, achunga kisei ho jouse hi, ipi a, achunga kisei ho jeh seh hilouvin, ajeh dang dang jong hi, vannoi leiset a hi, suicide kibolna ajeh tamtah um jongle, hiche point sagi ina sei ho chu, suicide kibolna ajeh, ahung kondoh nomna, mihem in, ato teng le, hiche ho jeh, khat penpen jeh a min suicide abol tete. Koiman, ajeh abol beh a suicide kahet lou tah in suicide kabol ti umlou chu na. Mihem in ajeh nei a suicide abol hi a chu. Hiche point sagi chu ajeh in sei u hin. Bible sunga hinkho ana kilah phabep mo jong ana ve kit ute o. Saul, Saul kiti hi Israel leng dinga leng masapen a Pathen in na ana tundoh ahin. David leng pan masanga Saul lengpa hi ana pang ahi. First Samuel bung 31 chang 4 chu vet nai le. Chupet tah in Saul in agalvon popa jah a, nachemjam satdoh inlang, neisun pai jengin, achuti loule hiche cheptan lou ho khun hung untin, eihung sun untin, eijum so geh unte, ati. Ahinlah agalvon popa anompoi, ajeh chu kicha behseh jenga ahi. Hijeh chun Saul in chemjam alan, achung chu abo tan ahi, chemjam chu atuna, chemjam chung chu tia Saul chu abo mama, ana kithat in Saul lengpa hi. Hiche a hi, ibola Saul lengpa kithat ham tia le, galmite khut a thi nom lou jeh na. Hia chu galmite cheptan lou ti teng le ha sei pou tin na. Nanghon, kisei lang, hetdoh jou lou mai thei jongle Bible a, ama le ama kithat mo chu, Saul lengpa jong ahi. Galmite anga thi nom lou jeh a, mi khat in eitha sang, ka galmi in eitha sang, ama tia, ama le ama kithat na. Ana hi in abana chu, Ahithophel kitipa jong ahin, Second Samuel bung 17 chang 23 chu vet kit nai le. Chuin Ahithophel kitipa in, athumo, akijui lou, amu phat in, asangan po, akigot in, akipatdoh in, akhopi a in lama achen, a insung asemtup in, chuin ama le ama akikhai in, athin, apa lhan a akivui tan ahi, ati chu. Oh, hia chu beta, Ahithophel kitipa hi kom tia le, David dinga right hand chu. David chu koi ham, leng hi chu na. David lengpa chun achen chana, hiche Ahithophel kitipa in asutpeh a, thunei tah chu. Hiche thunei tah pa hung sumsel a, David sanga chu atupa joh chu sot ni ti dop sang joh ding ati a, aman thu alhangsap le mipin ama thu alah lou phat na hi, athu akilah lou jeh a jachat kisa in ama ama kikhai ti ahi. Hiche Bible a kimun abana chu Zimri, First King bung 16 chang 10 la chu ve nai le. Chuin hitin ahi, Zimri chun khopi chu akila tai ti ahet phat in, leng inpi sunga alut in, leng inpi akihal lhah khum hi athi tan ahi ti chu. Ama le ama in toh kihal lhah khum tha ahi. Abana chun Judas Iscariot imu diu ahin. Judas Iscariot chun Pakai Jesu chu ajoh doh in, ahile Jesu ajoh doh chu agel, akisih behseh in na. Jesu joh chu akisih val behseh in sum dangka 30 chu alan, houin sunga chun asep lut in ama jong achen thingkung chungin akikhai ding athi tan na. Abana chun, hiche jat chu Bible a kona hinkho chu ina vet na. Ati ngai le tun hinkho thupi dan sei ta. Hinkho thupi dan in chai va diu tai e. Hinkho thupi dan, hinkho hi Pathen a ahi na. Vetau, abul langa isei ho chu, ihet diu khat chu ken a point ho chu nan sei phat pi le. Ibola hinkho hi kilah na. Mihem in ibola ama le ama ana kithat nom jeh ham tile, insunga kivoh tona, kinah tona jeh ahi. Abana chu lungthim damlou jeh, lungthim a natna nei jeh. Abana chu insung genthei jeh na. Abana chu alamlouva mi chunga khanset jeh. Abana chu dongma toh kikah a kilungnop mo jeh. Abana chu jachat val jeh. Abana chu ipi ham, lou le ai khamna thei jeh ti ho ahi. Mihem in ahinkho ana lah nom ahin. Bible a jong mihem tamtah suicide bol anom in, abonchan amin pha aumpoi. Hijongle tun ven suicide bol hi apha ham ase ham na. Hinkho thupi dan veu te. Hinkho hi Pathen a ahi. Pathen in ama lim le mel bang banga eisem u ahin, eisem pau ama ahin, eiho ama a ihiuve ti hi isuhmil lou diu chu. Hia chu hinkho athupi dan hi, hinkho hi Pathen a ahi. Tunia nahinna hi Pathen a ahin, hiche nasuhmil lou ding ahi. Psalm number 139 chang 13 a chun hitin akisun hi, ajeh chu nangin kasunggil jouse nagongtoh a, kanu oi sunga neijop matmat ahitai jeh. Pathen in inu oi sunga eina jop matsah ahitai ti suhmil lou diu ahi. Abana chu Exodus bung 20 chang 13 na chu ivet nai le, tolna tha lou ding ahi, akitin, hichun eima hinkho jong lah ding aphal poi, tina chu. Tolna tha lou ding, mi na tha lou het tia le, nang le nang jong nakitha lou ding ahi ti hi Bible in aphal lou ahi. Hinkho kilah hi Bible in aphal poi. Ajeh chu hinkho hi Pathen a ahi. Amatah ima jouse hinna le hinna pepa a ijakai pejo ahi bouve. Pathen chu hinkho pepa ahin, amakai aman hinkho eipeu ahi jeh chun hinkho hi eiman ikilah diu Pathen in aphal poi. Solchah bung 17 chang 24. Eiho hi eiho a tung ihi pouve. Eiho hi man kipe a chosa hitauve. Ti chu lai kona kimu ahin, eiho Pathen a hitauve ti chu isuhmil lou diu ahi. Abana chu hinkho chunga thanei le vaihoma chu Pathen ahi. Tunia nahinkho chunga hi nangma nopnop a naman ding lou, nanop phat phat a nahinkho nalah a natha thei ahilou dan chu ipi ham tile, hinkho chunga vaihom hi Pathen ahi ti isuhmil lou diu ahi. Pathen in ima jouse hi aphat neiyin agongin, pen phat aumin, thi phat jong aumin ahi. Ecclesiastes bung 3 chang 1 chang 2 chu veleu chun, hiche jeh a apen phat a, hiche lai Bible chang chu ivet na le, Ecclesiastes bung 3 chang 1 chang 2, pen phat aumin, thi phat aumin ti chu ahi. Hia chu Pathen in pen phat jong eikoipeh un, thi phat jong eikoipeh un. Hia chu pen phat a ihung pen u hin Pathen in itile ithi diu ham chu ihinkho nang le kei a tepsa chu. Hijeh a chu Pathen in nahinkho atepna lhinglou lai a, nang le nang in suicide nabol le Pathen kipah dem? Kipah lou ding ahi. Hia chu Pathen in adei poi. Hia chu pen phat na pen ding, thi phat na ithi ding hi Pathen in adei chu. Hia Pathen in thi phat jong eikoipeh thotho chu, eikitha teitei ding tina hilou chu. Hia chu suicide hi bol lou hi la pha ahi ti suhmil lou diu ahi. Abana chu hinkho khotona le ngailutna chu Pathen ahi. Ihinkho khoto le ngailu chu Pathen ahi ti hi First Peter bung 5 chang 7. Nalungkhamna jouseu ama chunga seplhauvin, ajeh chu aman nakhankho dingu agel nai, tin hi First Peter bung 5 chang 7 na kisun e chu. Hiche lai chu ve nai le, ve tau, abul langa chu mi kingaisel jeh a min suicide abol a, kideimo jeh a, lainat jeh a, genthei jeh a, puldou jeh a, kilungsetna detlou jeh a, min suicide abol ahi. Hicheho chu ipi ham itile lungchang a kona hung kondoh ahi na. Hitabang lungkhamna nanei teng le Pathen in asei chu. Jeh nahinkho a it dan dan chu. Hitabang lungkhamna nanei teng le nang le nang in, Gramoxone don tang, ahilou super killer don ing katin, thi tange nati louna dinga chu Pathen in. Nalungkhamna um teng le kei kom hin bel in. Pathen kei nei kouvin, kakom hung nai in, kei kom hin bel in ti ahi, First Peter bung 5 chang 7 na ahi, asei ahi. Hia chu Pathen kom ibel diu ahi. Jeremiah bung 29 chang 11 chu ve nai le, ipi sun kinam tal. Ajeh chu nangho dingin, thilgon keiman kanei nai, thilse hilou, chamna, thilpha kagoipeh uve. Chu Pathen kom ibel uva ahile, suicide nabol nom tah chu, nakitha nom tah chu, insung genthei jeh hama chu, nalaina val tah chu, nanun nahousetna chu nalaina val tah, exam nafail chu, napohnat val tah, najahcha val tah chu, hia chu nakitha nom val tah chu, nakitha nom teng jongle, Pakai in kakom a hung bel in. Hitabang lungnatna nanei teng kei kom hung bel in. Keiin nang dingin thilgon kakoipeh, thilse vang ahipoi, thilpha kakoipeh ti chu. Hia chu, tabang lungchang neokhat hung um a jongle, student hinkho um nom hia chu, hitabang a kona nakiven dohna dinga Pathen kom nabel ding ahi, ti chu isuhmil lou diu ahi. Isaiah bung 41 chang 10 na chu ivet nai le, nangma kaumpi jingin, kicha hih in, keima na Pathen kahi jeh in, lunglha hih in. Henge, keiman kahatsah ding nahi, keiman kakithopi nange, chule keiman nangma kachonphatna kakhut jet lama chu nangma katuhchah jing ahi ti chu. Hia chu lunglhah daina nanei teng le Pathen kom joh bel in, nang le nang hinkho kilah hih in. Pathen in pen phat akoi jin, thi phat jong akoi jin, thi phat louva nathi le, ipi nato ding? Dam, vangam nalut dem? Nalut lou chu na. Hia chu Pathen in pen phat na napensah, thi phat teng nathisah le, thi phat teng nathi thotho ding, nangma hinkho kilah hih in ti. Achaina in, implication ahilou ahile, achaina a iga seidoh nom, khat ga hin sei leng. Mihem a nahung pen hi accident na, nahung ngoh pen ahipoi, Pathen in aphatsah jeh a nahung pen ahi. Mihem a napen hi, namoh pen pen ham? Moh pen pen lou pi chu na. Pathen in apeng dinga pha nasah jeh a napen chu. Hia chu, nahinkho a kona tohdoh, boldoh sah ding Pathen in nanga kona ipi ham khat beh chu boldoh tohdoh um teitei nge Pathen nang napensah a, tuni chan geiya nakoipeh a. Hinkho hi, vetang, ichonsetna san dan dan hi. Pathen in tunia jong hi, eithat go jongle, ichonset jeh a eithat go jongle, thi dinga kilom chu na. Ahivang vetang o, ei mihem tamtah hi ama le ama ka, ei le ei ga kithat nom ji na. Kithi doh le pha jonte, nangho insunga kachen sangin, nacha kahi kakisih e, na. Hiti ho tabang lungthim na kithi nom tai e, kithi doh le ei dingin nom jonte ti ho pu, igel jiu chu la na. Hichea, ga gel tang, hiche pen a chun ana thi le chun. Na, na inkoten lhakhat tabang na puldou untin, kachanu chu o, kaden, hiche jeh a nathi a kei kathemmo uva, imacha umlou ta chu. Nathi jou teng le, hapta khat, hapta ni kalval koima na puldou te hi ve ta. Hichea pat a nahin koima na pat ahi ve ta. Naloi hon jong namin jong kakom le, lunghel um jep me na, chulai a ama dam lai a chu. Amanu chun, ahi vang a pai. Thingphung chu ong, amanu chu, lai chu nathi e na. Nang chu ko te, ta min nathi na, pel doh ding bou chu. Hia chu, hitabang ho chu apha hipoi. Pathen in ajeh nei a eikoi u hin, ajeh nei tah chu ihin diu, eima le eima hinkho, suicide mo bol bol hi phalou ahi. Abana chun, nahinkho nalah jeng ding chu Pathen in tha napepoi, Pathen dei jong hipoi. Nang le nang in suicide nabol a, nakitha jeng ding chu Pathen in hiche bolna ding chu rights nanei lou pi chu. Pathen in tha napeh lou pi. Ajeh chu Pathen in hinkho jouse chu keiya ahi ti chu. Nahinkho chu keiya ahi ti le, tun ken, ka phone nachoisah in katin, hin sep sel a chun, kalunghang de. Kalunghang nge dong na. Ahivanga, phone hi nape pai pai katin, nakichohsah in katin sep sel chun kalunghang de. Nanga chu la na. Ipi jeh a, nanga hi jeh a kalunghang lou chu la na. Kachoisah chun sep sel a chun kalunghang chu ipi jeh a, keiya ahi ti na. Hia chu ve tauva, hinkho kiti jong hi, nahinkho nalah jeng ding chu Pathen in tha napepoi, ajeh chu hinkho chu Pathen a chu. Hia chu nang le nang suicide nabol a dinga Pathen in la, thaneina hal khat napeh lou chu. Hiche i het diu chu. Hinkho na bol got teng, ei, Pathen kei tabang bol ding phat eipeh poi nati diu e. Abana chun, ipi ham tile, ijeh inem iti ahile, kithanomna lunggel lungthim nanei kha le, Pathen koma taovin lang, na lunggel nasei thei ho koma seiyin, amaho panpina thumin. Hia chu, lungnat val jeh a chu kot kikha khum a, room sunga kimoh gel ding lou chu. Lungchang na, thoh lel khop sena mi kina thei chu. Hia chu, lungnat val jeh a thoh a thi leu tiang lung kigel thei chu. Hitabang lunggel nanei teng le kot kikha khum in ti ahi. Hilou. Hiche tabang lunggel nanei teng Pathen koma taovin lang, na lunggel nasei theina koma sei. Mi maimai koma sei ti lou pi chu. Mi tonsot koma sei le chun, he, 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 kati, kati, ati di chu. Ahivang lunggel sei theina na. Ven lang, koi ham lunggel sei theina chu. Pastor ha, evangelist ha, Pakai lhacha ha, na kineppi tah khat koma chun, he pa, he o, hitabang bang hi kahinkhon katoh in, kadou jou poi, kalungthim in, kithanomna jong kalungthim in aum jin, i kalo ding tam, nei seipeh, nati ngai chu. Yes, nang le nang in, hiche bol jing nati ahi, igel lou diu ahi. Abana chun, mihem in nadei bang tah a nahin panpi jou lou thei ahi, hijongle, ngah hat in lang Pakai song pumin, ama dong pumin, hinkho mangin. Mi kineppina bang ahilou jeh a, hinkho kilah loi jeng chu thil dihlou ahi. Hia chu ve tauva, na lunggel chu nang ham, koi ham khat chun suicide nabol nom tau chu na. Kei koma hung tau chu. He o, evangelist pu, suicide kabol nom e, ka insunga tabang lungnatna, kathoh jou tapoi, kadongmapan chan gei eibol tai, kathoh jou tapoi, kadongmanun chan gei eibol tai, pasal khat toh kijam tai, kadou jou tapoi, suicide kabol tai, kapotdoh doh le, nati a hung chu, kei chun, na lunggel bang tah chu, na, he o suicide kabol nom e, kalunggel agenthei uva te, na lunggel banga chu thu kasei a, kasuhlhap jou lou va hijongle na. Tabang chu, mihem khat chu asuhlhap jou lou va jongle, lunglhadai hih nati chu. Mi kineppina bang hi jou lou le, lunglhadai hih in, ngah hat in lang, pang phot phot in ti chu ahi. Abana ve kit leu hen, hinkho kilah jeng hi agan agan ahi. Imacha kah lou chu, ei le kitha na. Nang le nang na kitha ding hi, het man lou chu. Na kigin lou kah nang le nang na kitha thei hi. Hinkho kilah hi agan agan ahi. Ahin, khongai a lunggel sao jeh angai in ahi. Hinkho hi gangchel a kilah thei ahi. Hijongle khongai tadi ding lunggel sao jeh ding. Chomkhat na lung na gel ngai chu. Tua hi na khao na kichoi ta chu. Na che ta chu. Thingphung khat chu na vet na, na leng ta chu. Na ga khai got teng khun. Chomkhat beh na lunggel in ti nai chu. Hitabang khu mihem in kitoh thei chu. Ken jong kan toh thei, kan kha nang jong na toh thei na chu. Hitabang suicide lunggel, lungthim bol nomna. Na kigot ta a, touna chunga na ding ta ahi ahi jongle. Khatvei khu, bol ta ding chomkhat nang le nang lunggel khu, gel ta ding in ti ahi. Hia chu, lunggel sao jeh angai jeh ahi. Boina kisuhlhap thei lou. Leiset a um lou ahi. Boina jouse kisuhlhap thei chu. Nang boina chu asang pen lou chu. Nang sanga genthei jo jong mi aum in, kei sanga hahsatna toh a, ahahsatna kisuhlhap jong mi tamtah um e ti na sumil lou ding chu. Nang boina bou chu asang pen a na gel dihlou ding. Hia chu vannoi leiset a boina jouse akisuhlhap thei lou um lou ahi. Boina jouse kisuhlhap thei e ti na sumil lou diu ahi. Hia chu Pathen phattheina i chunga ahung lhun kah in, i hinkho abei le Pathen phatna kiheman lou ding ahi, ti i sumil lou diu ahi. Ati ngai le, counsellor ho jong kivetsah ngai na, hitabang lungthim lungnatna i nei teng le, counsellor ho koma sei ngai ahi. Ateng le, abana chun hitabang lunggel ho i nei le, i chunga um lou hel ding, mi um umna a um ding, i kipana thei thei bol ding ahi, ti hi i sumil lou diu ahi. Hitabang lunggel ho hi i nei le, i changa um lou hel ding. Hitabang kithanomna lungthim ho, suicide bolnomna lungthim na nei teng ahile, na changseh a um lou ding chu. Hethei vai. I kithanom teng le i changseh a um ding ahi. Koi koma um ding? I loi ho lah a che ding chu. Na insunga kinahna sang ta chu. I nu i pa kinah ta chu. Vet jou talou, i jachat val ta chu na. Ahile, i jachat val jeh a chu, room sunga i changa um talou, dalha, i loi koma um na, maibol te ga kichem le chu na lungnatna mai. Thu chu kati na. Ahilou le, Ipi ham Japan line tiu ham na line cross. Ti ho bang ka kichen lang ka thai le le chun. Na thai kum a khun, suicide ka bol ding ti thei hi na. Hia chu, hitabang a um ngai ti chu. Hitabang lunggel, lungnatna, suicide bol nomna lungthim na nei teng ahile, na changseh a na um lou ding, mi umna lah, mihon lah a na that ding ti chu. Mihon lah a na that in, chutile, hiche chu lou pha ahi ti chu. Ei le ei kiven chu chu chu. Achaina conclusion sei tange. Suicide hi Pathen hou lah a jong a um be be in ahi. A um be be in hiche i vet na le. A phamo lheh jeng tan ahi na. A hoimo lheh jeng tan ahi. Hijeh a hi hinkho mantam dan hi school mun hihen lang, college mun hijongle, ahilou ahile, Sunday school hihen lang, hoilai hile. Themjilna ho mun a hi mipi ewa ha bol ding na, ha bol a bol ding hi deisah a um lheh jeng in ahi, ti hi, hiche conclusion a hi kan sut ahi. Hiche hi kan simdoh ahi. Hiche hi notlhah thei jong ahipoi. I het lou kah uva, eima insung jeng a jong hung lhung loi jeng thei natna hi jeh hin, ahi thei chan a na kiven ding. Hi deisahna jal a hung kiseidoh ahin, hiche i sumil lou ding ahi. Hia chu ka tao Lamka langa jong chapang khat, oja hon, ama chu, ti sei, abol gin. Bully ti ham na, tabang abol, oja hon ama chu tum be a, ayang bol jiji uva chu, laina val a school kikhen thang ama ngan kithat chu la na. Anu apa ten una dan, hitabang ho chu a um nom jin, hijeh a chu nang insunga jong hung thei, nang chunga hung thei hijeh a chun, hiche suicide kiti hi noise hi in, suicide hi kiveng in ti chu. Suicide na kona hi phatea na kiven ding hi, tuni a hi i deisah u ahin, hia chu suicide lam chom cheh a hung lhung ding in, a hung lhunna ho hi, i sei ma bang uvin class khat, class hi thum a che kop ding a, gangchel a kan sim tha thua kan sei ahin. Chuti lou lam whiteboard toh nom tah in changchel in hil ding leng sao tah kasei nom ahin. Hijongle tunia suicide phat lou dan isei leu, ikiven ding dan chomcha isei nau. Pathen thun, Pathen in aphal lou dan. Pathen in pen phat eisem pen thi phat jong eikoi peh uve. Thi phat ding thi thotho ding ana kiman u ahi na. Ti chu kan sei a. Hia chu Pathen thu isei nau, isei kit le Pathen in eingaidam un tin, athunei pan ho jouse a din Pathen phatthei tahen. Kakipah e. Ken la sa mo na. Ga ding u bo, ga ding u. Ale, ni marker ga, mai bo na. Marker si, marker. Marker ga. Marker ga lo, ga thum e. Si bol bo. Si ga ti bo. O. Si. O. N. U. P. Coconut. Ale tun, ibonchauvin left turn hen suna. Left turn. Bonchauvin left turn. Nakhut dadam u bo. Min. Iti nabol le. Nadei am? Bang chun. Nangin jong. Bol in. Alen ko mek teu. Nangin iti nabol le nadei am na? Nga vei kan sim teng le bol in kati tin an bol u chu. Atun tun kha vei ga chung bo. Khat, ni, thum, li, nga. Nakhut chal chu ga jing ngoi thim lang. A oi po ta ga sun o. ahi. Han na bol na bang bang bol ta. Malis, malis, malis. Ni, thum, ni, nga, sut dia ta, oi, po ta. Ale lang hin pia bo. Kei hi mihoi kahi. Kei hi mihat kahi. Kei hi thungai pontho kahi. Ka imu ji poi. Bo kami. La do thei. Lut ta lut no. Phat chang louvin hung imu hin. Tu hi. Hung speaker in nang pan ji hin. Nang pan a le. Akui bit jeng ding hin. Ahile, ipa um in na. Hia chu thil poimo ahin na. Sai ko chu, het dinga poimo ahin, hia chu, sermon hung phat ta a ding na, abana class in la ding, pastor pa ahin, hia pa, hia u ahin. Ama class a la teng le, lunglut tah na ngai diu he o. Kei chun. How many, hello, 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 hello. How many Nepali brothers and sisters? Please raise up your hand. One, two, three, four, five, six. Six, seven. Okay, seven. In between, sometime I will use English also. So you may feel bored, but don't feel bored, okay? Last bench, last bench. Can you see? Can you see? Tua chu Evangelist pu chun a causes of. The evangelist talk about the causes of suicide. Many points. I will not repeat those causes, but I will write down in the whiteboard so that you can remember. Understand? One reason, Pathen hetlou jeh. Pathen he khai ding ngai lou jeh. Nepali, okay. Those who commit suicide, the main reason they do not know God. Understand? Maybe Christian God or Hindu God or Islam God or Buddhism God. I'm not talking about those things. But anyone, any man, any girl, any woman, any child who commits suicide, the main reason is he or she does not know God. Pathen hi kikhai thu sei lou. Number one. Number two, very funny reason, but it happens. Love failure. Now you're in high school, okay? I'm not encouraging you to have boyfriend, girlfriend. I'm talking about those people who are above 20 to 30, 40s. Love failures. Lungsetna toma jeh a, yo, di lo jo. 10, 11, 12, all graduate, BA, MA, all competitive exam. CPO ho, MPSC ho, UPSC ho, exam jat chom chom. Lolhinna jat jat khat. Exam fail ji a. Fourth, shame, shame. Jachat ji a. There can be so many reasons because of study, for being to be same, a same. Exam lolhin ji a, anu apa vaichat ji a, alunggel bulhit lou ji a, adongma toh kikhen ji a, aloi gol ho nei nei jou lou ji a. There can be so many reasons where we can be shameful. Okay? So those can be one of the reasons. Abana, regret. Regret, oh, kana sei lou le pha di, kana bol lou le pha di, ka bol khel tai, ka sei khel tai, ka chon khel tai, regrets. I bol kidei lou na, kisih pa khu, regret. Tong hi, ajeh khat. And six, sickness. I came across one adult man, upa khat, who committed suicide because of sickness. Dammo val ta, doctor kivetsah, damdoh jou lou, lou ale, injection kikap, lou tui adom, dammo mo yen. Achai chaina chu, ka inkote ka sugim val tai, ka damdoh jou tapoi. Then he commit suicide because of acute sickness. Depression. Lungkham jeh. Lungkham jeh, sum le pai a lungkham. Inchen jeh a lungkham. Galjam jeh a lungkham. Lekha sim jeh a lungkham. Sum le pai neilou jeh a lungkham. So many depressions. Family matters, financial matter, spiritual matter, relationship matter, any matters. Okay? Because of depression, some people committed suicide. And domestic violence. As she mentioned, not domestic violence. Because of fighting between the father and the mother and brothers and sisters. Kinah kibau jeh a, achate loi, akinah ho. Suicide. So, number 9. Financial deficit, otherwise due. Sum le pai. Anu apan sum bat tamtah nei. Amanu jong sum abat. Amapan jong sum abat. Okay. Even among the Nepalis also it happens. He or she has so many dues to pay. Debt. How, where can I take this much money? Huge money. Amount of money. Where can I get? Because of those dues and deficit, they thought suicide will be the reason, the main answer, the solution. So they committed suicide. Another reason is secret sins. Koima hetlou. Anun hetlou. Apan hetlou. Aun hetlou. Oiyon jong hetlou. Headmaster pun jong hetlou. Ama vang, aman akihet. Abol khel ho akihet. Seidoh ngam lou. Mi het dinga jachat, mi het dinga kichat. Alungthim a apohnat, secret life. Nobody knows what he or she does, I mean, did in her life, in his life. Secret sins. Na, hitabang lungthim natna ho, kideilouna. Ama le ama kideilou. Hitabang ho hi, mi tamtah in anei teng le, solution chu, suicide ana gel kha jing ahi. 11. Imitating. Imitating friends. Some people commit suicide because of their friends. Friends influence them. Aloi golpan bol tate. Aloipa kikhai lih man a, ama kikhai lih. Aloinu kitha man a, ama kitha. Iti na. Influence. Circle, friend circle, friendship sunga hi influence tam. Hiti ho jouse chu, loi le gol ho, chapang ho, a chu kichih thei tai bu man ti choi e. Abana, ragging. In school, college, and university. This happens mostly in university. College a jong. College a tam a tam. Guwahati, Aizawl, Delhi, RIMS, JM Hospital. A senior ho in, a junior ho noise. Lang hai ta, lang hai ta, lang ta. I'm very good, but I'm very bad. Okay? Cha kan sei English pa pa, cha kan sei. Okay, lang hai ta, lang hai ta. When I talk, listen. When you talk, I will listen. Understand? Lang hai ta, lang hai ta. Don't talk. Here chu ragging. This is a very bad practice. I came across so many students who are victim of raggings. A senior ho in a noise. Hostel a asuh genthei. Ahilou lou abolsah. Latrine bathroom asuh thengsah. Example. Ragging oi. A senior ho in junior noise. Hiche ho jeh a jong chu junior tamtah in athoh lel. Apohna, hijeh chun commit suicide bol. In college, lang hai ta he. In colleges, in university, senior students, they despise, they look down, ill-treated the juniors. And because of those ill-treatment, the juniors, they committed suicide. This is very bad. Hiche hi causes. Now social. Social causes. Number one, church failure. Church failure. Houbung ho. Kalthei Manbi, Hanglongphai, Molvom, Haibung, Relief Camp, Kholjang lam, hoilai lai. Houbung ho ahi, pastor, evangelist, deacon, nobody talk about suicide. They talk only about the Bible, Jesu Christa. Hallelujah and amen. But they do not talk about the danger of suicide. Naja kha bang pulpit a kona asei kha lou pastor hon. Hichu houbung ho in jong asei ding banga kisei lou jeh ahi. Chapang tamtah ngol a. Ahet pha lou. A danger lou het pha lou. Social langa sei ding le, the failure of church. A big mistake for the church because of not giving awareness to the church believers, even in Nepali society, mandir a, when you go to mandir, the sadhus, they will not talk about suicide. The church also failed, even the temples, those gurudwara, temple, mosque, all these religious institutions also, they committed mistakes. Number one. Number two, parents failure. Our parents, inu ipa te ve ta, uniform a kisalel, lekhabu a kisalel, tuition fee, jingkah bu ding, jingkah me ding, anchang kisalel. Amavang achate chu, hitobang suicide, a danger dan, agimnei dan, ahil lou chu. Nu napa te hil ka tau chu. Golang ho jong la ngai tau. Nanu napa sei khai ve ta. Aphatmo dan chu. Because we are not serious. We are not educated. Lekha ithep lou jiu. Inu ipa te jong lekha het lou jiu ma chu. Asei lou. Akha, boy, boy, na chu. Hia chu second a chu, parents also make a big mistake because of not giving awareness to their children. Understand? Number three, school. School's failure. In school, high school, government high school, or Brighter School, HM School, Ngaimel School, any school, they come, all the teachers, they teach this class, seven periods or six periods, they go back, they don't teach about beyond the subject. Subject khat khat a ima hil lou chu. Mathematics jong chu ahil chai kichai, ama vang awareness umlou. Combined class jong umlou. Worship service jong umlou. Devotion jong umlou. Assembly kibol le jana gana sa kichai ta. Adang imacha umlou. That's a part of curriculum. School a syllabus ho khel a jong hi. Hitabang awareness jong ngai. Understand? School failure jong chu khat ahi chu. Abana, society, CSO, civil society organization. Amaho jong hi, jat chom chom a thil asil a. Dharna abol u, campaign abol u, bandh abol u. Jat chom chom a chu education ho chu akhohsah nau chu. Amavang, hiche topic, suicide topic a hi CSO jong serious lou. Even the Nepali also, they have a society organizations. Nepali Gorkha society, Nepali society, so many societies are there. But even the societies, they are not concerned about this topic, suicide. They are concerned about infrastructure, road, lampi sem ding, school in sah ding, latrine bathroom sah ding, playground sem ding, CC hall sah ding. Okay, very good. But that's not enough. Hiche ho chunga jong chu awareness abol u ngai. Hichu social langa isei teng le, all these four sectors fail. All of them are fail. Hia chu oiyo jong, nu le pa te jong chu koima cha la perfect umlou. Hia chu, hiche jong hi, i fail now. Now, I'm going to talk about the impact. That's my topic. I'm just repeating the previous seminar class, okay? Now I'm coming to my topic, and I will not take long time. So be very attentive. When we talk about impact, aphatlouna, agimneina, a result, a consequence. What's impact kiti? Good impact umlou. So, suicide lai. It's all about bad impacts, negative impacts. Number one is impact, I have two measures. Physical impact. Physical impact and spiritual impact. The impact can be divided into two categories. Number one is physical impact, and number two is spiritual impacts. Tahsa langa jong aphatmo dimset A to Z ma. Spiritual langa jong A to Z ma. Number one, look here. Number one is loss of body and spirit. Akikhai lih, loudon, akithat lih, pistol akikap lih, jat chom chom chu. Amanu amapa chu number one, atahsa jong thi ta chu. Number one, his or her body is gone. Life is gone. Number one. Number two, ama tahsa athina bana alhagao chu, Pathen apeh lhagao chu bana lut lou ding chu. There is no biblical proof that those who commit suicide will go to heaven. No, no, no. The Bible never talks about people who commit suicide will go to heaven. Bible a na, suicide bol ho vangam lut kisei ngai lou. Umlou chu, lut lou diu chu. Atahsa jong thi ta, kan lou. Alhagao jong damun a lut kit ding, kan lou. Number two, shame upon his, her family. Nang chu thi mai thei chu, suicide bol mai thei chu. Nang na chi chai ding le kichai lou pi chu. Athi ho khu, anu genthei, apa genthei, ajahcha, a insung mi genthei. People who commit suicide, they are not the one who suffer, actually. Parents, his father, her mother, her siblings, a inkote, ajahcha lungkham jong. Ajahcha. Hia chu, athinu athipa te jouse ahilouvin, a insung mite jouse, jahcha tah in hung man ja jong. Chu ni gel mai. Number three ahi, following evil practices. Insunga mi khat in tabang bol ahile, There are so many chances, big chances, or to follow him or her. A insunga mi khat toh tia bol ahile, a danger dandan chu, anungjui ding, ama tabang, athilbol tabang bang ajui ding mai. Danger lou na, a danger. Achu, tabang, tolthang ho hi, anungjui ding, a copy ding mi um ji chu, a chi thei ngai. Anu, apa, aji, acha, and insung mite na family. Upa pa chu commit suicide bol ahile, ajinu chu ipi kisoh tam, meithai. Ajinu abol le, ajipa ipi kisoh tam, widower, pagong kisoh tam. Anu apa abol le, achate ipi kisoh tam, chaga kisoh tam. Orphans kisoh tam. Akanna umlou. Hia chu, anu jong genthei, apa jong genthei, aji jong genthei, acha jong genthei, a family jong genthei ta. Achu physical impact asang asang chu. Number 5, church. Church cannot, could not take initiatives. Initiatives. Houbung kikhum thei lou ta. Adam ho athi ho khu, houbung in teng ta phung ho chu na. Pastor pan avui chu na. Ahivang suicide ho chu pastor avui thei lou. Houbung jong jao thei lou. Houbung in jong cross aput thei lou. Houbung kikhum thei lou. Church could not take any role. Church could not take any responsibility. Hia chu a insung mite chu jachat val ta chu la. Agim nei dan chu na pi. Physical langa jong chu nasatah mai chu. Number 6. Poverty. Gentheina. Vaichat an ta. Ama kitha jeh a chu, anu apa, a insung mi abonchauva, lunghem diu, kap diu, pul adou diu, natong thei talou, lekha sim thei talou, achate lekha sim thei talou, hia chu chai tile, ultimately, they will become poor, under poverty line. Genthei ding ta. Hia chu, suicide bol ho, physical langa jong, tahsa langa jong chu impact alen ale. Noise dilou, kichat mai. Now, spiritual impact, number 1. Hell. Damna um ding. Amanu lunggel a chu, oh, if I commit suicide, that will be the best solution. No. The start of difficulties. Abul kipatna hi bou genthei ding a. A insung mi asuh genthei na ban ama chu damun a kisat lut ding, damun a chu alung jong thi thei lou ding, ameikong, hey, window. Ama jong hiche damun a um ding. Hichu spiritual langa sei ding jongle damun a um ding. Akanna um lou. Hia chu ho spiritual impact la chu he. Chule, fall into sin. A inkote jouse thepna lha diu ta chu la. Achapa achanu jeh a. Lunggenthei, lunggenthei diu le, Satan in lhep kit nalai sek ding, an lhep ding le, mi alunggim pet ding le chonset abol bai. Akipah pet sanga. Alunggim pet ding le bin chonset abol bai jeh a chu, alunggim lai tah uva, Satan in na an toh kit ding, alunggim ho chu an suhgenthei cheh ding, a inko uva, thepna lha diu, a inko uva chonset alha diu. Atia, spiritual impact ali dan. Chu geldoh diu ahi. Achaina a, murder. Murder. Tolthat ta chu. He who commit suicide. Anyone who commit suicide are considered as murder. Mi that. Mi that. Hia chu mi that kiti chu van gam a lut ngai lou. Pathen in, ipi asei em Bible a. Do not commit murdering. Tolthat hih in ti chu. Do not murder, mi that lou ti. Ahivang a, chi lang ni chu. Chi, this is female. This is male. Nang in cheng po na chu, mi na ka that lou chu. But you kill yourself. That is called murder. Understand? Those who commit murder, they will not go to heaven. Even in Hinduism, those who commit suicide in Hindu teachings, they will not go to heaven. Ijat um ta chu. Hia chu physical langa jong atam atam, spiritual langa jong damun lut ding, a-inkote jouse lhepna puilut ding, abana amanu amapa chu tolthat. Abana lut lou. Last line. How to avoid? How to avoid? How can we avoid this kind of thoughts? Kikhailih ding, kitha ding, kiti ho lunggel ho iti sumang diu ham? Number one, consult. Consult counselor. Jong counselor neilou pi jo la, umlou. Certified counseling ngai chu. Jong langa tamjo pastor ho kamai bol. Dihtah chu counselor ngai. Train ho kha. Jong langa umlou. Jong chu neilou jeh a chu pastor ho, reverend ho, ho lam kamai sei ti chu number one. Number two, make good friends. Good friends. Loi le gol phat kivop di chu. Apha kivop lou di chu. Apha pha le athem them aching ching. Lampi, hinkho pha pha mang ho kivop pi ding. Number three, good diet. Bu phatah le di chu. Balance diet. Bu phatcha neh ding, timetable a neh ding. Eima physical fitness bol ding. Na, kisuhtheng ding. Lastly, follow good routine. Routine phatcha su ding. Early morning tho ding, physical bol ding, kisuhtheng ding, hinkho man ngai. Achuti lou va le suicide cha bai a bai. Thil phalou hi vang a chu. Agilou pastor in mi abolsah ji jong. Achu high school a ho hi, class 8, 9, 10 ho nei tauvin, mi ma di di tauvin, lu go le di tauvin. In koi koi a, Pathen a. Follow me. Follow me. My life does not belong to me. My life belongs to God. So, I must respect and honor this life. I will use my life to glorify my God. I will live the life which is pleasing in the sight of God. Achu, in ko Pathen dia na di. So, apa chom bi na bang? Achu keima pha in dia bang hi oi puan. Ila ni le pha ke. Kipa umin, gamtah Pastor pu chunga kipa thu kasei in. Adeh deh a, laiya na, jih doh a nung ani bol hi, kachom lheh jengin na. Even kei dingin jong kachom lheh in, Manpu toh kakihou in pu jong kachompi lheh e, ti jong kahin sei in. Tun, kichai diu ahitan na, khat diu ahitan. Mantam val leng in thu a mantam in na. Lunglut tah ngailou a chu, thu ngailou ni jong na. Lunglut tah ngai hon, kachompi lheh le tuna thu kisei ho. Lungthim atong phan na. Suicide kibol a, kibol dam, kibol lou dam na. Bol lou pat dan ngen kisei chu la nai lou. Hin tun, tun cha na. Tun, Golhang Ngampu, coordinator of Themjin Khosote, man presentation neo khat in bol in tin, chujong tin kichai diu ahitai. Hia chu, pon tho tah a, na pan hon diu chu kahin sei in tin, tun Golhang Ngampu, Reverend pu le Evangelist pu chunga kipa thu kasei, tolhan in Golhang Ngampu kahin kou e. Chim tau am. Mi hung houlim sa le va le chim ji tau ve na. Jong le. Tua hi kei hin tomcha bou kahin sei ding te. Pastor teni chu thim le hon jengin amani. Aneo a pat a thu sei pan hon tai o. Thu sei thim mong mong hon ding tai. Aneo a pat a kahet. Ahi tai amani. Ama Pastor pa ulin ding te. Suicide. Ahilou le suicide. Min jat jat a kiti jong le suicide. Ija soh kei me na. Hinkho a iloi ho, abol kha um ta um na loi ho. Um ta chu na. Aum, suicide abol masang uva chu, ana kithopi thei ka na tiu a. Kithopi nom lou. Kithopi nom a vang kithopi lou chu. Kum khat ham kum ni jou ham le, nangho loi lah a jong hung kit mai thei chu. Kisei thei lou chu. Keima jeng a jong ka loi ngai tah mi thum jen abol chu. Loi ti le kihetpi mai mai lou chu. Kivoppi thei tah na, mi thum ma he. Phatecha details a mention di vang chu anom pon. Akhat hi Motbung ho ahin, akhat hi Saikul lang ahin, akhat vang hi Paul le hin. Laiya Tapho koma 9 MR ho ahi. Ka loi ho thum chu, kei a dinga ka best friend ahi. Eima jong akilhin lou vanga, akham kham a thin hinkho kiman jin ahi. Amaho jong chu, sikhar cha, talap cha, ahilou le dum chep cha khat cha umlou ahi. Eiho ga gel a suicide bol ho hi, achon phalou lou le, ahinkho kipe sel ho, ahilou le, mi phalou tah gunda ho in bou abol dan a gel ahi na. Eivang chu chu hilou ahi. Ka loi ho chu aphang in ahi. Khatlai kasei pa dede, pasal pa Saikul ho dede chu, Pathen a hung lhagao a hung hat na hat e. Amaho chu gasei dinga, alhasam e ahilou le, mi pengthah lou e, gospel lang dol a chu isei mai thei u chu. Physically a chu, mi lungneo e tia isei mai thei u chu. Hinla kei vang chu, imacha kasei ngam lou chu. Ajeh chu amaho chu, a own reason anei u chu. Amaho, eiho, school kaina vang nopta, school kai mai thei u chu. Insunga nu le pa ho, hoitah phatah, lhagao lama eitilkhou thei u, inei diu chu. Eivang, ti chu mi kibang lou ahi. Ka loinu chu, a inkote chu lhagao a hatna hat mai thei chu. Ahivang nang, nanu le napa kham nathei bol ham, ahilou le ju don ham, insunga nagenthei diu chu. Titi chu ahin, insunga hi, ihung kisin dan lou le, hung kikhou kha dan ahi. Ajat jat hi jin ahi. Mi hiche pa hi aphamo mong mong e, ahilou le, achonse e, aphat lou jeh a hi, itia tu di lou mi tia gasei hi na. Eiho mihem in chan kipo lou diuvin katin ve. Ipi le kipan pai jeng ten tam jong chu tam sei pon. Tunia hung sese hi navang phau katin ve. Ajeh chu hoilai mun jeng jong le suicide awareness hi ana um kha lou ahi. Hoilai jong le tua ho amasapen ahin. Lekha ichan a sim sang uvin lang hilou le chihna themna ijat nei jong le chun. Nahinkho ahung kichai, nathi ni chu panna bei ahi. Hijeh a chu, nalekha simdoh ho hilou le, tuni chan geiya nahin het ho, society a namanchah lou uva, nangho le nangho nahinkho nakilah uva, nathi jing leu, panna bei ahi na. Chusanga chu, penpen a kithi jo le hilou le, napenpen uva umda jo leu chu, nangho dinga, phajo diam le ti na, lhagao lam ma, ana dihlou kha le chu nei ngai lam nung lam. Hijeh a chu eiho jong phatecha, hinkho phatecha iman ngai u ahi. Tua hi, suicide langa a causes ho, pastor ten hilou le, ipi jeh a ham ti ho, details ho ahin pe tan chu hi, veleu chun. Eiho, hinkho a, ibon uva, itoh kha ngen diu kagingcha e. Hiti tabanga reason causes ho leiset hi. Report in apeh dungjuiya chu kum khat na hi, leiset chunga hi mi 7 lakhs hi suicide abol ji kiti. Hiche 7 lakh chu phamai talou ahi o. Eiho gamsung jeng a jong ti hi, exam failure jeh a kum masa lang hoa chu suicide tama tam e. Kum sia tu hi kum ni ham kum thum ham hi ahung phatan. Hiche masanga chu matric result akiphun ni seh le mi khat thi ahi o. Tua va hi kum ni kum thum sunga ahung phatan. Ikhantou jep ham ti. Ikhantou na lou le lhagao lama ihat be nau khat hin tin. Kipa um lheh jeng in. Iti tama nangho jong tukum 10 nasim ho lou. 8, 9, 10 na. 10 sim ho jong matric nahin bol leu chu. Naloi, naginchat lou nang sanga them ho khat jong chu. Nang sanga ma, ijat ham nga ham som ham a, amu teng nalungthim se thei chu. Nalunghan thei chu. Naloi athem ho tah khat nang sanga hung chungnung teng le, nopmo nasah mai thei chu. Kan pui neo a pat na, ei sanga them ho jinga matric kibol phat na, kei sanga mark tam ho tia. Iti banga lungnopmo na thei lou le, hinkho a failure ito na ho na. Um thei chu, um jong um ahi chu. Teng le report in apeh dungjui kit na hi. Mihem khat ahinkho sunga hi, thum vei akitha nom na lunggel mi ti chu suicide. Minimum a na. Thum vei beh nangho nahinkho uva, nakitha nom nau thum vei beh hung ti chu. Minimum a. Tua jong um pan mai thei ta chu, kei jenga jong um ji chu. Phat masa chu. Ti insung genthei hahsat val ti ham lou le. Loi le pai la min ei noise val ham ti ding le. Kithi ngap ta le phante, alou le, kichol ngap ta le phante, inkote toh hilou le, koi koi ham kilungnommo ting. Kei a thum vei seh jong talou. Minor vang ahi o. Ati cha lunggel puma kipat mong mong vang lou. I lunggel ngaito no a. Iti kigel jin hinla. Ajing nikho nikhat nam ni ham hung che teng le. Kipah kit ji ta, kihai mang del kit ji ta. Itobanga ilunggel, ilungsat pet na chu. Decision gangchel a ana kikila hen lang kithat le. Nopma, nopmo de, kipah lou hel de he. Hijeh chun, leiset chunga ibon uva he. Genthei uve. Genthei hahsat ni kom teng le lungneo lou le. Kei sanga genthei jong um e, hilou le. Leiset chunga genthei thu hi. Kei keu se eipui tia igel jiu ngai he o. Ajeh chu leiset chunga mihem in sense organs inei uvin, eyes, ear, nose, ibon uva inei uvin, feeling jong inei uvin, pain, genthei hahsat thohna feeling jong inei uvin, kipana, hilou le, kipa enjoyment ti, hetna jong feeling inei uvin. Hitobanga genthei hahsatna thohna nikho a feeling ho inei thei lou le, scientifically a chu, eiho he, tahsa adamlou, akivat hilou le, sense organ alhinglou, ihi ding u ahi o. Hijeh chun, mihem khat, mihem khat hi a, idamsel a sense organ inei thei le. Genthei akihahsa thei e. Thoh dinga lom ahi lou le. Kipana nikho jong akihe thei e. Feeling akinei e. Ti ihet teng le. Ima hi, mihem khat ihi, mihem khat adamsel khat ihi ti chu ihetdoh thei le ahi o. Tunia hi, nangho hin kahahsa e, kagenthei e ti. Nati diu chu, naloi ho lah a seida jong leu chun. Nagel diu chu, kakoma tounu sanga hi, keiho hi kagenthei jep uvin, anom mo e, lou le, kakoma toupa sanga hi, keiho hi kagenthei jep uvin, kahahsa e tia, lunggel kinei ji chu. Tu jenga jong, ima jeng in jong kinei ji chu, chi mi na achamkim lou chu. Jongle, nang sanga genthei pa jong igeldoh ding, hiche genthei hi mihem in ato ding mong ahi tia, ikilah diu. Bible lamdol a va chu la kisei le, hiche tabanga suicide kitha jong hi, van gam lut lou hel ding tia vang kisei tho chu. Ahivang chu, eihon, hiche hi, van gam ilut lut lou chu iboipi lou uva, hiche prevention pa jong ahi na. Ibol u diu ahi, ajeh chu, ihinkho hung kichai teng le hin, eiho a dinga, ihin lou um lou chu. Nang nathi teng le nang nakipa maithei. Lou le, nang hinkho nahet lou maithei chu. Nalunga nadalhah na inkote chu, ichan in nomo sah diu tam. Kaloipa kati jeng jong chu. A in sung uva ucha mi sagi dang chu. Ama seh seh pasal kit chu. Pasal lah jong ani na athum na chu. Akum jong chu 30 lang ta ji neilou. Anaote jousen jong ji nei ta. A inkote ichan a kineppi tam pasal chang khat. Achaina a ti chu. Ana kithat lou ahi. Ama chu kei dinga alet jing vanga chu. Kangailut dan chu adam lai a hung kana kihou ji na. Nang hi leiset chunga totna tabanga kana sei jia. Leiset chunga kapa tabanga napan e, Pathen in eihin solpeh e tia ama koma chu chan geiya chu kana sei ji. Ama thi masang chakhet na jong chu 1 month ago tabanga chu mi khat kikhai lih e. Ama toh chun hiche akikhai lih ho thu jong chu phatecha discussion kabol u chu. Akihou chu leiset chunga akikhai lih ho hi van gam lut lou ding ahi ti bou a discussion kanei nung uva jong thakhat jou a aman hitia abol jong chu hah le a chu na. Nangho jong chu awareness nahung vang uva hi phatecha nakigel lou uva, phatecha iti chi suicide thu hi study nabol be lou leu, ijat nahung ngai jong leu chu nikhat teng nahon jong nahin bol thei kit u chance hi. Hiche lai muna nahung jao man dinga, nahung jao jeh uva hi prevention hi jeng ding ahipon. Hiche nahon thil hi phatecha nahet chet uva aphat lou dan hilou le, ibol le adih lou dan nahet teng le bou hiche prevention um thei ding ahi. Hitabanga thil kibol ho hi adih, athengsel a chu society hilou le gamtin tampi chun aboipi dinga lom ahi na. Jongle amahon aboipi ding dol hon aboipi lou phat uva, hilou le avetup ding dol hon avettup lou phat uva, tuni nikho a hiti igamsung uva eiho sung jenga jong, tunaicha jenga jong, Pastor pu tenin jong example phatah tah apetan, muntina eiho jenga, naosen lah ho jenga jong, chapang khat Churachandpur a sepa jong chu, a school kaina a, aloi hon anoise ji. A school kaina a aloi hon anoise, aloi hon avetda, avo avo jing ji. Hinla apa koma asei le apa chun agel thupi pi lou ahi. Chapang kinah chu angaina hinte tia agel. Hinla achaina ama athoh jou mong mong lou phat na chu, chapang cha kum 6 ham kum 7 ham ahi vanga chu ahinkho kila ahi. Hitabang eiho jong tunia phat masa chu alen lang hon bou akithat e, hilou le alen lang hon bou suicide abol e tia igel uvin. Tuni nikho a nangho sanga chapang jo ho hon itia suicide abol thei le nangho a jong hi nahat lai toh ahi. Nikhat vo ding nati jongle minute khat kah navo ding pau te in chu nalhun thei u ahi na, nahat lai toh ahi. Hijeh a chu nabol bol ding u hilou le nabol bol jouse u chu apet pen a natoh doh thei u ahi. Hijongle, hiche, khat vei athah beh a nagel kit jeh uva, kathilbol hi dih mong mong a nam, ahilou le, kathilbol hi khonung chan geiya, kum khat jou le ipi ti dem, kum ni jou le ipi ti dem ti pa jong nahon. Phatecha nakigel masat diu ngai. Thil hi, agenthei chan a ibol chu phai, hijongle, ithilbol hi, thah vel vet kit ji ngai. Hiche kathilbol hi, dih mong mong a nam, dihlou a nam, ti jong chu. Ti chu kigel ji diu ahi. Eiho, mi uvin, iti tabanga kitha na ding gel inei ji teng leu hin. Eiho, leiset chunga dinga, gancha, salah dinga, saching pen ihiuvin. The most intelligent animal ihiuvin na. Hijeh a chu eiho, achanga hing thei ihipouve. Ichanga i um teng le, changa i um a phat, ong sao tah ihin nei teng le, lunggel phat lou, ahilou le, chonset ahilou le, suicidal attempt ti ho hi kingaito ji ahi. Hijeh a chu, loi le pai ho lah lhat ding, mi jouse chu, society a lha thei lou le, mi jouse chu, society lah lha nom mi, frank mi ihipouve. Hijongle eihon, iti tabanga lunggel nei teng le khat vei vei hi, kihuilha ji ngai, society lah jong lhat ngai. Gasei dinga chu, lekha nachanga nasim teng them nakisah mai thei chu. Mi la, naloi mi nga mi 10 lah a lekha gasim khom tam. Minute khat kah a ahe jong um mai thei. Pung khat pung ni cheng a sim a question khat ahe jong um mai thei ahi na. Hiche chu ahi, mi lah a ilhat na, mi lah a ijao teng le bou. Eima hi ichan i level ipi ham, eima hi ichan a i um tam ti bou kihet thei ahi. Hijeh a hi, leiset chunga introvert, mi lah a lha nom lou, ahilou le. Tuni jing jong chu kaloi khat kahin pui u le. Mi lah a kaum teng kalung avai jing ti chu. Hijong hi mai thei se jongle. Iti tabang nangho jong, iti a changa, nahin bol pat uva, nachang uva, nahung um jeng teng le. Nalunggel uva, lungthim setna ho ti lou le. Iti tabanga thil phalou ho nahin gel thei u hijeh a chu. Mi lah a jong lhat dom dom ding. Mi jouse mi lah a kilha jou da jongle. Mi lah a ilhat vo diu. Loi le pai kisep diu. Mi lah a umchan dan, khanchan dan, nunchan dan. Abona ijil u ngai e. Mi jouse chu perfect lou le thim tah a kijil ding da jongle. Iti chu basic beh, mi lah a lhat ji beh, umchan beh, ahilou le, i boring kom le beh, ti a, lhat dan hi kitep tu diu ahi. Gam dang a vang chu, iti tabanga stress hilou le, natohna a boi val hilou le, lungchang val ho hi, kijenna therapy kiti a um in na. Nahe jong nahe mai thei uvin, film movie dunga, a mi kijen jin. Eiho lang gam khangtou lou hi jeh uva chu, iti tabanga therapy a kijenna ding mun jong inei pouvin, ahung umna ding jong phat le kum tampi hung lutna lai ding. Hijeh a chu eiho dinga phapen chu mi lah a lhat hilou le, tua hi le kasim lai nahiuvin, na school kai jong hah mai thei hi, khat na 6 years, 7 years, 8 years natou chu ahah ding hi, kahe na mai. Hijeh a chu, na school kaina uva jong, ahah sa sa chu, aphat louna langa katil dau hipon, na school kai u nalel val u hilou le, na lekha simna uva nakhop val teng leu, nikhat ham nini ham chuti kilah jiu na. Chuti jong nakilah thei u ti, chuti nakilah niu chu, ball pen hilou le, mi toh kimuto na vang man lou de. Chuti nakilah sung uva chu, noptah rest nabol diu, nalungsung rest nabol diu. Khatvei vei kom jongle, igam u sata hi, igam u nom gam talou, hi dan dan a, town dan a, i um gam u ta chu. Ijeh a hi, khatvei vei le thinglhang gam jong nakal jiu ngai. Hui theng lah jong nava le leu ngai, walking jong nache u ngai. Na hobby u hing da jongle. Hitia hui theng najop lut uva, mun thah thah thinglhang gam a, anop dan, a fresh dan ho. Hiti chu naga explore teng leu, nalungthim u jong, ichan ham khat na, hung clear a, hung fresh ding. Hiche ho jong chu, iti tabanga attempt lou le suicide lunggel lang panga hi, ichan ham khat na, ihoidoh thei u ahi na. Nangho jong nabon uva sim lai nahiuvin, hiche, eiho gam sunga vang, asuh behseh pon gam dang a vang chu, mi lekha sim competitive exam a kigo ho vang chu, a in mun, alou mun jeng atun uva, competitive exam ape uva, a pass jou lou teng le, inkote koma kile nom lou jeh, hilou le, inkote asuh jum val jeh, inkote koma sei ding helou jeh a, suicide bol, mi tam a tam ahi. Hijeh a eiho a jong, 10 hi, 12 hi, ti la chu min tulai. Lekha ithem thei tauvin, mi jouse 10 jong pass jou tauvin, akhoh poi jongle. Lekha simna jong ha bol a nakibol diu, ithem khat a na fail jongleu, nalung neo lou diu, hiche achaina hipoi tia nagel diu. Na fail jongleu, akum kiting le, thahatna hilou le, nangho a kitilkhouna a jona man uva lekha ha sim a, jona sim kit diu ahi. Iti tabanga, nangho, kathem mo e tia nakigel lou diu, kagenthei khahsa e tia nakigel lou diu. Leiset chunga mi jouse hi genthei hahsa ahin. Ahahsa ho lah a jong, ahahsa pen kahi tia nakigel mai thei jo. Kei hinkho thusim sei le, genthei neisah mai thei u jo. Kei genthei, ken jong khat genthei kasah cheh kit ding chu. Hiche genthei kasah pa jong chun, kei sanga midang khat agenthei tia, agenthei um be cheh, um be cheh jeng e. Eiho hi achaina hi pouve, lungning lou diu. Ati cha, hitabanga society lah a lhat ding ham hilou le. Hitabanga, mi min ko a hi, report dungjuia chu, thum vei beh minimum a hi, suicidal attempt ti lunggel inei jiuvin. Hiche attempt inei sung uva hi, eiho. Hiche attempt hi kijosah lou diu. Adang thu lam nola chu hitabanga suicidal attempt nei ding le hin eikithopi um jin, eikithopi hon, eikikhailih sah ahi, eikithah sah ahi tia isei jiuvin. Hijeng jongle eihon, lhagao lam choma kikoi tele, eiho tahsa lam dola chu kasei banga chu, mi lah a lhat thei ham lou le, loi le pai toh kivop thei ham lou le, mi lah a ilunggel, inu le pa ho koma lunggel share ding, lunggel share na ding neilou ho jong. Pastor teni um in amani jong na ki contact thei u. Online a kona sei thei ham, tahsa a mel a kom hana che thei ta jong leu chun. Online a phone a kona social media tampi um tan chu kana follow uva, na boina na sei popo le amani na suhlhap ding ding. Amani. Hichea chu tuni nikho a achaina pen kiti na chu chomcha kahin sei in. Hiche kaseina chunga dohbe nom nanei leu, hin dong nanei lou leu, kichai leu. Dohbe nom nanei lou. Ha? Anei lou na. Ihet thei lou lou le. Outside in jong le. Hiche suicidal attempt thu a doh nom nanei lou. Lou na. Ole, kipa me. Kipa me. Gollhang Lampu coordinator themjil ho soh thei na ngei tah na sei in. Ka chom thei ka eng e. Ka gam le bu ho ga le le ti jong chu na. Ga ve le le ji bo. Ahi chu. Gamhoi nun het ngai na. Ting la on top of that. Phonchoi nom chu na. Phonchoi ni mi kitin le, kei chu pi chu ga, ai ga hilou ahi na, ko na hin, tulai hi, phone ho a phatna man ngai na. Tua ngam ko na sei chu dia di hi. Ating le, tulai a hi directly, themjil ho soh te ho ki connect hi thei ta, pastor pa, evangelist ko ki connect thei ta, chu na. Social media jat jat na platform. Instagram kiha man ve na no hi. Ga dom tu. Dom, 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 cha sei ve. Okay. Langa hoi hon phone choi u ha na. Phone choi Instagram a themjil ho soh te ga ji te. Um pai jeng ve ta. Tabang chu hin na. Ya, in a lhun teng u le, phone an choi lou lang, in a lhun teng u le. Themjil ho soh te chu ga follow tau na. Ga follow in ang teng le, message jong kithot thei lou, Insta a ho. Okay, chu hin, connect na pa, connection pa kate. So that problem na nei uva hin, direct connect thei na. Ya chu, na problem ho chu, whether pastor pu, evangelist pu, themjil ho soh te team ho jong. Direct connect thei ti chu ka sei bou ve. Oh. Follower, follow kai di pu. Ka sei pen ai vang ni thupi pen chu. Nan follow chi diu chu ka request nom ahin. Ahin, chi non nan follow man kan di jong ka hi di pu na. Ai vang a chu. Connection pa chu siam u te ti bou ve. Khai le, khai le, khai le. Chu ahin. Tun, Pu Sanglen Singsit in aman thu sei khat nei jou teng le, nangta lim la kila pai te. Jong kan sei kha in tin. Tuna dingin kon tho ta na pang uvin kipa umin pu aman tamin. Tuni a thu kisei ho chu, na in ma mi ko na ja lou diu ahi. Na, ya thu kisei ho man tam Pathen gel u hitin, tin tun. Ateng le ka request nom khat umin, Board of Thanks kichai chai teng le, Pastor pu, jam ta Pastor pu. Khen taona khat ho, themjil ho soh te ho dingin, taona mang le kati. Na, ahi chu, tua hi, tukum class 9 ho la dam them. JNV form na kila soh kei uva. Ha? JNV form na kila, na kila u phan te. Oh. Themjil ho soh te ho na, ka sei banga na connect uva, he. Okay, 8 le 10. Tukum 8 sim ho to. 10 sim ho na. Sorry, sorry, 9 le 10 ka sei khel. 8 sim ho to 10 sim ho kati. Oh. No, sei tun JNV form kila na ya JNV na. World class infrastructure lai hu mai ta e. Lei to la ma midang ho um ding chu thei lou pi chu la na. Ya chu an kila diu. Oh. Ateng le, Pathen pha sa ai le, coming September, October sunga hi, Jen ni coaching jong thim je khohsah te nabol kit je hi. Ya thim jin khohsah te ho nabol ding atamin, sei ding atamin, lamkai ho apun jing angai in, ahi chu ito to mission ho, mission ho hi koima interest pon pastor ho. Ya chu, ito to goodwill mission. Na, eima hung kipeh doh na ho hi, aum na thei ding a thim ding ho ding tao mangin, chu request kan bol nom in na. Chainan, bol. Phat lang short tan, chom lam chen hin sei hi. Amasapen in Themjil Khohsah te Trust in ahin kigong, hitabang seminar jona chan eipui uva, Pa Pathen thumna ana kan pe masapen in. Chule, Trust in hin kigong jongle, thusei ding resource person aumlou uva ahile, akan pon, apanna chu umlou ding ahi. Hijeh chun, phat man tamtah hin kaidoh a, thungei tah hin seipeh uva, Pastor Pagu hin, chule Evangelist Pathang hin, chule Co-ordinator Ngamngam ahin, amaho chunga Themjil Khohsah te Trust thalheng in, hachang kipa in kipana thu kahin sei in. Chule, ima jouse hi hung kisutoh hen lang hijongle, amun ahung ngai kit in. Hijeh chun, laimun in phalpeh uva, Keithelman Government High School Headmaster pa, Sir Seikulin, ama chunga jong kipa thu seiuvin, chule chapang ho, lamkai hon, thil phachom ding, society a ding, hin gong jongle, angai ding umlou uva ahile, aseina ding jong chu aumpoi. Hijeh chun nangho jong phon kho tah a, achaina chan, thanom tah in hung pan jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chule, aphatchompi tei ding jong kakinem in. Achaina keh a kipa thu kaga sei kit na nom chu ahile, hitabang ahin kigonna sponsor eihin kin bolpeh uva, Thinglhang Lou Chop proprietor Doctor Mangchalhou Vum ahin, ama jal a ijat pi hin hitabang kin thupi tah khonung chan geiya dinga phachom ibol doh thei u hi. Hijeh chun ama chunga kipana sangtah kahin phong kit in. Phat chomcha seminar ineina sung uva mihem hin abol khel toh khel um le Pathen min in kingaidam utin. Chule ibol khah te ho khonung chan in Pathen in phatthei eiboh tauhen ti chu keima phat chan tan te. Ding so keu te. Taona man jou teng le, group photo jong chu oi post na. Ding so keu te. Let's close our eyes. Close our eyes. Vana um ka Pau Hingsing Pathen. Themjil Khohsah u te kiti hiche trust in. Tulai tah Pakai ka gamsung uva natna lentah cancer sanga jong len, COVID-19 sanga jong len, diabetes a chom chom leiset chunga natna ho sanga jong len jo. Suicide attempt nei jing jing. Khangdong ho lungthim le minu mipa lungthim a um jing. Hitabang eima le eima hinkho kilah ding. Hitabang ho jouse a kona ka kivenbitna ding uva, Themjil Khohsah u te trust le Pakai Thinglhang Lou Chop proprietor Pu Mangcha, Doctor Mangcha in sponsor ahin bolna a, Silai Government High School KMC mun a hin Pakai kin loupi tah kahin nei uvin, kasei uvin, Pakai kagel khom uvin, kasei khom uvin. Kabol jouseu hi, kabonchauva ding adeh deh a Pakai tunia class 8, class 9, class 10 school chapang ho jouse a dinga phachom tah hinge dingin phatthei boh ding nakoma kataovin ahi. Lekha them uva, nungah pha pha kisoh uva, gollhang pha kisoh uva, nikhat teng le anu apan akineppi nau, insung miten akineppi na bang tah uva, Pakai hitia chu doh thei tun thei, mi thupi tah hung soh thei dingin abonchauvin nangin phatthei boh ding nakoma kataovin ahi. Tunia sanga hoijo phajo a, mun chom chom a hitabang seminar, awareness, workshop kabol kit kahseuvin, kabonchauvin eipanpi uvin lang, hiche Themjil Khohsah trust a phatthei boh in tia napanpi ngaicha Pakai Jesu Christa min a nakoma katao ahi. Amen.